In recent years, many Taiwan compatriots have chosen to work in the Chinese mainland amid its rural revitalization drive. Tai Gaohui, a designer, is one of them. In 2020, she brought a team to Dongda village in Putian City, East China's Fujian province, and started to tap into the cultural value of old buildings. 我们现在看到的墙上的李仁居还有郑家生，这个其实很多在村里面的古民居的门牌上都有体现，而且它非常有意思，有书卷的味道。那我们觉得它未来可以在村里面做很多子品牌的一个符号，所以我们给村里面做了很多的注册。Dongda Village is a well-known hometown of overseas Chinese, with many old houses of South Asian styles. Tsai said she was fascinated by the beautiful buildings the first time she entered the village. 所有的图案都是来自于村庄的每一个角落的建筑里面的图案，然后我们当时就觉得这些图案都非常的精美，所以经过团队的设计，把它提取出来作为一个 IP 符号。我们现在看到的这个东大师是东大村的 IP 主符号，它主要是取自于这个村庄的每一个建筑上面、门楣上面都有一个狮子。那我们团队呢，就把它创作设计以后，提取赋予它鲜艳的颜色，也是希望通过我们的一个技术团队的一个介入，然后我们做一些示范，然后让更多的村民看到哦，原来这些古民居。它是可以这样子利用的，而且它有它自己的价值。希望它本身的这种很丰厚的文化底蕴能够更多的显现出来，展示给民众。